How about the cooperation and integration, perhaps possible integration of national schools and vernacular schools, which is, as you know, is quite a emotional issue for a lot of people. A few years ago, there was the card issue. Recently, the 40, the Hadith, all this somehow divides the country. How do you handle that? There are 3 sins in KPM. Ada 3 dosa besar di KPM. One is bully, number 2 is sexual harassment, and number 3 is perkauman. Ini 3 dosa besar that I always maknanya cakap dengan all the children. We don't compromise these 3. Okay, so you have to be very careful with these 3: bully, sexual harassment, dan juga perkauman. Okay, now bila kita ada pelan pembangunan pendidikan Malaysia ini, isu unity, perpaduan ini memang menjadi teras utama dalam kita punya radar bila kita bercakap tentang perpaduan, because school should be the center of unity. Okay, jadi apa yang kita buat? Pertama, sebab itu kalau kita tengok sekarang ini, kita dengan kerjasama dengan Kementerian Perpaduan, setiap kali program KPM mesti angkat balik tangan untuk rukun negara. Kita perkukuhkan balik indoktrin kebangsaan. So all our children mesti maknanya submit to this doktrin kebangsaan. Semua bercakap tentang doktrin kebangsaan yang sama. Semua akan angkat tangan mengangkat ikrar doktrin kebangsaan yang sama. So rukun negara will be the first rule of unity. Now, second adalah yang kita sebut sebagai integrasi dasar. Ini penting. So dasar pendidikan kebangsaan, dasar pendidikan, falsafah pendidikan, dasar pendidikan, dasar kebudayaan, dasar perpaduan mesti dibaca bersama. Ia tidak boleh terpisah-pisah sebab ini bawah dasar Kementerian Perpaduan, Kementerian Perpaduan je lah buat. No. Dia mesti terangkum dalam falsafah pendidikan kebangsaan yang menekankan bahawa anak-anak kita ini dan juga dalam rukun negara bahawa dia akan dibesarkan dan didedahkan dengan konsep unity ni. Yang ketiga adalah aktiviti dan program di sekolah yang mesti merentas semua kaum. Sebab itu kelab rukun negara ni sangat penting. Kelab rukun negara ini dia harus memandu sekolah-sekolah bagaimana untuk interaksi ini berlangsung dengan lebih baik. Kita juga sedang membangunkan yang kita sebut sebagai program pembinaan karakter bangsa. This is very important. Kita dah buat rintis di Negeri Sembilan yang melibatkan semua pelajar tingkatan 6 merentas bangsa dan agama. Ya, jadi mereka dididik dalam camp ini, perkemahan pendidikan karakter bangsa ini. Pertama adalah soal warga negara, kedua demokrasi, ketiga bagaimana menyelesaikan isu-isu komuniti. Dan mereka harus menyelesaikannya sebagai bangsa Malaysia. Maknanya dalam kumpulan-kumpulan mereka itu ada Cina, ada India, ada Melayu. Jadi ini yang kita nak membawa ke hadapan, bahawa Malaysia ini harus dibangunkan dengan kekuatan semua bangsa. Ia bukan soal Melayu, India dan Cina, tapi semua harus menyelesaikan dan membangunkan Malaysia ini secara bersama. Itu pendidikan karakter yang sangat penting bila kita bercakap tentang perpaduan. Okay. So one thing that you notice, whenever there's a crisis, a broken bridge in Sabah, some alleged conversion, bullying, people say, what is the education minister doing? You are supposed to be personally responsible. How do you feel? Is it a heavy weight, or how does that make you feel? Is it fair, the expectation of the education minister? I think, Martin, in every crisis there's always a hope. When things happen, they always look for hope. So that would be kita panggil apa ya, minimum expectation, ya. Maknanya bila ada isu-isu dia rasa ada harapan kalau disampaikan kepada menteri terus. Tapi saya melihatnya begini, saya lihat pertama, every crisis ni pasti ada hope. Yang kedua, saya rasa sangat humble. Humble tu maksudnya kita rasa sangat sama ada terpukul ataupun kita rasa sangat insaf bila perkara-perkara yang terjadi dan semua orang cari kita. Maknanya ada perkara-perkara yang
mungkin selama ini tidak mendapat perhatian. Maknanya rakyat meletakkan harapan itu untuk diselesaikan. Yang ketiga, walaupun ia adalah perkara-perkara yang memerlukan penyelesaian, tapi saya ingat kita juga perlu mengajar kembali rakyat fokus kepada proses kerja, menghormati proses kerja. Kita kena ajar balik rakyat bagaimana membuat aduan, ya. Sebab sekarang ni tak viral tak settle. Semua benda kena viral baru settle. Kita tak nak ajar rakyat begitu. Kita nak soalnya adalah bagaimana komunikasi pemimpin dan rakyat itu diselesaikan melalui proses yang telus. Ada konsep aduan, ada konsep proses kerjanya, berapa tempoh masa dan penyelesaian, ya. Dan intervensi apa yang kita boleh buat in between. Dan yang paling penting juga adalah kepercayaan. So deficit trust ini kita kena address. Kalau timbul sampai isu-isu yang barangkali remeh di mata kita, tak semestinya remeh di mata rakyat. Barangkali kita lihat isu itu terlalu mudah untuk diselesaikan di peringkat bawah saja. Tapi kenapa sampai tahap kita pun nak kena settlekan? Tapi maknanya ada isu-isu deficit trust yang kita kena address. Sebab itu dalam 7 teras elemen unggul KPM nombor 1, we talk about delivery system. So we must address apa deficit trust yang tak sampai kepada rakyat. Macam contoh isu sekolah daif, isu contoh dasar-dasar kita pun, ya, kenapa tak sampai ke bawah. Jadi maknanya ada isu-isu komunikasi yang tidak selesai. So we have to address that. I don't really, maybe it is because of my training, legal background, so kita tak pernah ambil setiap benda tu sebagai benda kecil. Tak, kita semua tu kita ambil sebagai apa yang menjadikan dia begitu, kenapa jadi macam ni, apa isu menyebabkan sampai pada kita. So mungkin juga cara kerja kita bukan cara kerja yang orang kata sekarang ni kita dalam post normal time kan, so it's complex, very fast, and barangkali juga benda-benda inilah yang menyebabkan kita kena lebih kadang-kadang lebih empathy sebenarnya dengan isu-isu rakyat ni. You mentioned bullying and sexual harassment. Yeah. Do you remember when Raji Jilin was the education minister? I used to interview quite a bit about this period spot check. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. It's a big no. Yes. Has it? Have you had complaints about it? No. So far, no. And I think because number one, the process of aduan itu berlaku dengan sangat baik. Jadi kita ada proses itu dan kita terus selesaikan di peringkat bawah. Dan yang kedua adalah kempen yang konsisten. I always believe in consistency. So we have 5 women ministers and we really work out on that. Maknanya semua minister wanita, bila kita bercakap tentang satu dasar misalnya yang dikeluarkan oleh Kementerian Wanita, all of us will support and kita terus turun di peringkat kementerian masing-masing. So when Kementerian Wanita talk about sexual harassment, so Kementerian Belia dan Sukan dan Kementerian Pendidikan sambut dengan kod sukan selamat. Okay, kemudian Kementerian Pendidikan sendiri sambut dengan garis panduan. So that's how we work. Kita kena sambut terus. Bila kita sambut terus, orang nampak kita konsisten lah. Maknanya yang ni cakap dan kita terus buat. So it takes the whole ministries actually untuk betul-betul solid bila kita cakap tentang itu dan meningkatkan kepercayaan rakyat bahawa kita betul-betul walk the talk. Has there been any changes in how KPM addresses complaints against teachers, particularly when it comes to like sexual harassment punya allegations atau misalnya dera ke apa gitu? Because for example like macam in the Ain Husniza punya case, it became like a long drag out thing, and then has there been any changes to better address complaints yang there will be no more Ain Husniza case during my time. That's why kita perkemaskan garis panduan itu dan kita tak nak ia berulang. Number 2, kita memang ambil serius perkara ini. Sebab itu, kalau ada kes
yang melibatkan aduan berkaitan dengan gangguan seksual, dia mesti melalui proses dan terus kepada autoriti. Ya, dan kita tak bagi ruang langsung, maknanya sama ada soal dia jadi satu proses yang panjang, kita tak nak. Maknanya ada aduan, khususnya kita selesaikan mengikut aduan. Ada laporan polis, kita serah kepada polis, dan kemudian kita akan melindungi kanak-kanak ini dengan segera. Soal melindungi kanak-kanak ni yang sangat penting. Bagaimana dia harus dilindungi dan seluruh keluarganya. Sebab itu kita punya bahagian yang terlibat bila ada satu kes saja, kaunselingnya, bahagian sekolah hariannya, JPN-nya, PPD-nya, semua akan bergerak. Maknanya untuk menyelesaikan isu itu dan khususnya memastikan ia melalui proses kerja yang betul. Proses kerja ini saya selalu tekankan, ia sangat penting kerana ia merangkumi satu lagi aspek akses keadilan. So kita nak bagi keadilan kepada semua pihak kalau boleh. Sebab itulah garis panduan ini sangat penting dan kritikal ketika ini kerana kita nak melibatkan bukan saja pihak sekolah dan anak-anak tapi juga komuniti, supaya komuniti pun dapat sama-sama meningkatkan yang kita sebut ekosistem sekolah selamat ini.